Bonjour Magali, 28 ans. Je vais vous parler de certains produits de la gamme Cynercel que je prends, qui m'ont beaucoup aidé pour mes soucis de santé, comme mon asthme. Je prenais de la ventoline et des corticoïdes. Des corticoïdes parce que je fais des bronchites chroniques asthmatiformes qui me provoquent de grosses toux, et donc ça m'a déjà provoqué 2 pneumothorax, ainsi que des infections urinaires à répétition qui m'ont provoqué 4 pyélonéphrite, donc des infections des reins, dont une où je me suis atrophié mon rein droit. J'ai des gros soucis d'ossature qui me provoquent des inflammations dans tout le corps. J'ai mal tous les jours et des fois je fais des crises de douleur très régulièrement, à pas pouvoir marcher ou alors je boite ou à pas pouvoir me lever de mon lit. C'est très handicapant pour le quotidien. Et donc je prends du tramadol et de la codéine pour ce genre de douleur à la base. Ces médicaments m'ont un peu flingué mon système immunitaire, hein, bien sûr, ce qui m'a provoqué aussi beaucoup de maladies un peu bêtes, comme le rhume à répétition, des choses de ce genre-là. J'étais tout le temps malade, et puis j'ai des gros problèmes d'insomnie, je dors très très mal. J'ai commencé à prendre de la phycocyanine en janvier 2019. Donc ça fait, là on est en juillet 2019. Depuis, je n'ai pas fait une seule crise d'asthme, j'ai pas pris de ventoline ni de corticoïdes, je n'ai pas fait de bronchite asthmatiforme. Je prends de la phycocyanine à une grosse cuillère à soupe à jeun le matin. Ça m'a remis mon système immunitaire à ses 100% de capacité avec prise de sang. J'ai pu le voir avec ma prise de sang. J'ai un meilleur sommeil, je dors mieux, j'ai plus d'énergie en journée du coup. Et puis, concernant mes infections urinaires, c'est avec le filtre de la gamme Cynercel que j'ai résolu ça. Je n'ai plus d'infection urinaire. Et puis, pour mes douleurs, c'est assez incroyable pour moi, puisque je prends de la curcumine de chez Cynercel Stand-Up à une grosse cuillère à soupe à jeun le matin. J'avais déjà essayé une autre gamme d'une autre société et ça n'avait pas fonctionné. Et là, c'est assez incroyable parce que des fois, je n'en prends pas. Je me fais des petites pauses. Et quand j'ai une crise qui arrive, c'est assez instantané. Je prends et 10-15 minutes après, je n'ai plus mal. J'autorise Stand Up à diffuser mon témoignage et à le publier.